De Radio Ara a speziell d'Jugendsendung Graffiti sinn op Esch geplënnert, nëmmen e puer Meter ewech vum LGE. Dës erméiglecht de jonken Escher an den Jonken aus der Ëmgéigend, Radio selwer ze maachen. Den Alex war op der Plaz fir méi gewuer ze ginn. Wat ass de Graffiti? Bah, Graffiti sinn am Fong d'Jugendsendungen um Radio Ara. Dat heescht, eis Aufgab ass am Fong mat Jonken Sendunge maachen. Dat heescht, si komme bei eis, si kënnen eppes ophuelen, et geet drëms hir Interessen ze weisen an si kënnen dann mat eiser Hëllef ebe Sendungen ophuelen, sief et hei elo zu Esch, ebe wou mer haut aweien, oder an der Stad bei Graffiti an de Rotonden. A si kënnen ëmmer dohinner kommen. Mir hunn normalerweis ëmmer en oppenen Ouer, ausser mir hu grad vill ze dinn, mee normalerweis geet dat. A si kënnen da bei eis dat maachen, wourop si Loscht hunn am Fong, eben a Radioform. Op dës Ouverture hu mer och bekannt Gesiichter aus der Escher Politik gesinn an d'Romy Ruppert, d'Responsabel beim Radio Graffiti, huet eis och dono erkläert, wat de Jonken hei gebuede gëtt. Ähnlech wéi an der Stad. D'Idee ass just, dass dat hei ebe soll op Esch fokusséiert ginn. Dat heescht, dass déi Escher Jonk kënnen hei ophuele kommen oder och déi vun der Uni. Haaptidee an natierlech ass dann, dass si sech hei begéinen. Dat heescht, dass Leit vun der Uni a Jonker vun Esch, wéi d'Mandy et virdru scho gesot huet, déi net ëmmer vläicht d'Méiglechkeet hunn, op eng Uni ze kommen, dass se ower e bëssen an dee Kader kommen a bësse kënnen léieren, wat dat ass a se eben hei treffen. U wéi eng Jonker géif sech dat da riichten? Ass am Fong all Jonker tëschent 12 an tëschent 26 an 30 Joer. Jiddereen, deen am Fong Loscht huet, dee Loscht huet Radio ze maachen, dee vläicht eng Affinitéit fir Musek huet oder dee Loscht huet dat mol eng Kéier auszetesten, well en et nach ni gemat huet. Also am Fong jiddereen, dee Loscht huet dofir. Mir maachen eis Dier net zou. Duerch Social Media Plattformen an esou sinn d'Jonk scho méi gewinnt mat de Medien. Wéi gesitt Dir, wéi wichteg d'Medienerzéiung awer nach ëmmer ass? Ech gesinn se als ganz wichteg. Ech sinn och selwer Mediepädagogin, dat heescht, dat ass en Deel vun deem, wat ech hei maachen. Wat bei eis wichteg ass, sinn zum Beispill Fake News, uerdentlech Recherchë maachen, wéi kann ech meng Sendung mat Inhalter fëllen, déi richteg sinn, wéi kann ech meng Quelle verifizéieren, wou weess ech, wat eng schlecht Quell, eng falsch Noriicht ass, wéi erkennen ech déi. An dat ass am Fong dat, wat si bëssen hei léieren, niewent dem Sendung maachen, wat natierlech zum Inhalt dann dozou gehéiert. Mär si frou dës Méiglechkeet och elo zu Esch ze hunn an hoffen, dass dës Opportunitéit vu ville Jonken genotzt gëtt.